Ibá Rohingya TV News, aijja 19 tarík Epril 2017 buidbaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. E bosór biyúr faní kélar mazé Bormar dec agagurar bútore ekzon loi ekzon maramari mamalar zoriya 1200 foijjonto keis óiye, ar 285 zon manúic mara giyé, ar 1073 zon gáil óiye buli Bormar hókumotor torfóttun gotahailla elan goijjé dé elannama mutabek zana giyé. Tóile faní kélar thaimor mazé Yengungor mazé 230 tinnán foijjonto moddima óiye, ar Rengumor mazé 44 zon mara giyé, ar Mandeler mazé 160 foijjonto keis óiye, 36 zon mara giyé dé yián Bormar hókumotottún gotahailla elan goijjé dé yián zana giyé. Mandeler dhaktorhánar mazé ekzon loi ekzon hoijja diyoré faní kélar thaimor mazé maramari di gáil óiye dé manúic 813 zon aiccé, moijjé dé manúic 17 zon aiccé buli Mandeler dhaktorhánattún elan goijjé dé elannama mutabek zana giyé. Tóile goto bosór faní kélar thaimor mazé 967tán keis óil, 272 zon manúic mara giyé, 1086 zon manúic gáil óil dé yián zana giyé. Tóile goto bosór loiyóre e bosór loiyóre sailé e bosóror mazé Borma agagurar mazé 230 tinnán keis baijjé, ar 13 zon manúic bec moijjé dé yián zana giyé. Arekkán óilde Eprilor 17 taríkor mazé Bormar faní kélar thaimor mazé, Mogor faní kélar thaimor mazé Musolman uggúa zibá néki Kuten Naim buli hoó, híbaye Cóiregun Zediro hoóde zaga asé dé yíanor mazé híbaye malsamana besitó giyé dé ottór mazé 969or tóur ókkol adde 969or Borma ókkole e híbar malsamana iín hári loiyóre híbare ziyán néki Behem buli hoiyóre zaga asé híanor tóur kemor mazé loizaiyóre híbare becabeci maiddór goijjé dé yián zana giyé. Tóile híbaye besitó nil dé 100 foijjonto cocma ókkol híbattún hári loi félaiyé dé yián zana giyé. Tóile yar age ziyán néki Cóiregun Zedi, Cóiregun Parra buli hoiyóre hítarar zaga asé híanor mazé Musolman ókkole hítarar dórmor thaimor mazé malsamana ókkol besibar ejazot asé. Tóile yar 969 ókkol uçíyoré yiánti bosór dui bosór foijjonto Musolman ókkolóre zaga hínor mazé malsamana besitó nodedde yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde e macór lasor mazé Bormar decór NLD-r úkata Aung San Suu Kyi Iuropiyanor dec ókkolor mazé musáfiri zaibólla buliyóre zaibou dé thaimor mazé Itili, Frans, England e dec ókkol inor mazé zaibou dé yián zana giyé. Tóile Aung San Suu Kyi ye hókumot faiyóre baade Frans adde Itilir mazé foóila sáator musáfiri dé yiáno zana giyé. 2016 Septemboror mazé Briticor mazé zaiyóre Briticor Praim Ministar zibár nam néki Theresa May hoó híbar loiyóre yó dol óil. Tóile ehón zibá néki Aung San Suu Kyi sairgán decor mazé zaibou, e sairgán dec hín loiyóre Bormar hókumot loiyóre taallukat bála goríbolla buliyóre dec hínor mazé zar én hoiyóre hóboror mazé leikké dé lehá mutabek zana giyé. Yar baade Aung San Suu Kyi Iuropiyan dec ókkolor musáfiri fúraiyóre baade Cinar mazé zaibou dé yiáno zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.